Arka kamerayı nasıl yapacağım? Arka kamerada zaten. Yo beni çekiyor. Hello. Oğlum kamerayı ters çevireceğim. Bir kamera var, 2 ekran var. Tamam. Nereye gidiyoruz? Çok güzelmiş ha. Muskan! Bugün kamp günü arkadaşlar. Güzel kamera seni de çeksin bak. Vargas. Okuyalım bu sefer. Kamp kuracağımız yer burası. Sıkıntılı. Gece yağış yok alırsa ki yağış görünmüyor. Gece yağış alırsa biz burada bayağı sıkıntıya düşeriz. Umarım yağış olmaz. Hava durumunda yağış göstermiyorlar. Hava 0 derece gösteriyor. Oğlum yenge. Tuttu. Cizre canavarı yakaladı. Enseme bir şey sürtüyorlar. Ne sürtüyor diyorum. Yengeç sürtüyorlar. Evet arkadaşlar. Sığınağımızı buraya yapmayı düşünüyoruz. Çok zor bir ihtimal. Ama yine de şansımızı deneyeceğiz. Cizre canavarı her işin üstesinden gelir. Değil mi Sami? Aynen. Hadi bakalım. Küçücük yüreğiyle ev yapacak. Yok yok. Eldiven tak eldiven. Mesela şeyde. Ay küçük. Bir küçük kuba gibi.
Gel gel. Gel. Oluyor ya. Ama şu köşeyi kalkmamız lazım. Halledebiliriz yani. Ya da ayar gelsin. Gel. Ben de. At at. O çok iyi ya. Kırılmazsa iyi, güzel kırılmadı. Metin yakmaya çalıştığı ateş sanki 4 katlı apartman yapmış anasını satayım. Evet. Gecene bak. Cizre canavarı. Bugün ne yiyeceğiz? Ateşe bak ateşe. Abi mükemmel işte ya. İş. Atar domatesi at. Domates az değil mi? Güzel değil mi? Domatesler buz gibi. Olmuş. Pul biber. Pul biber nerede? Ha yerde. Göster. Pul biberin içini göster. Urfa isotu. %100 doğal, %100 ev yapımı. Oğlum acı atsana lan. Yeter yeter. Alevi çok fazla. Dibi tutacak. Tarafa fazla. Alevi çok fazla bak. Şura tutuştu işte. Ondan fazla. He. Yumurtaları kırmamız lazım. Yumurta kıracağız mı? He? Vargas! Yumurta! Gel. Söndüremezsin onu. Oğlum kıvam var ya mükemmel oldu ha. Müthiş müthiş. Hava kararmak üzere. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra evimize gireceğiz. İyice dinleneceğiz. Hava 4 derece. 4 derece iyi bir soğuk arkadaşlar. Bu güneş olduğu halde henüz gün batmadı. Kaç tane?
Sen ne yapıyorsun? Süpürge. Nereyi süpüreceksin? Evi Evin duvarlarını mı? Helal olsun. İp var ha? gerek yok. Çantada falan. Evet. Evet. Canavarın iş başında. Oğlum hayvan gibi şey hadi yaz. Ama önce şeyi temizlemek lazım. Dibine mi? Dibinde sorun yok ya. Odunlarım vardı orada onları şey yapma. Nerede benim parçalarım? Yapmış ya bak. Tamam. Şimdi. Ya gerek yok yerim çok ya. Çok geniş bence burası. Hadi buraya geldiğinde ateşli et. Güzel lan. Ateşli et. Yemin ederim. Çadırı serelim orada. Oo, dümdüz olmuş. O da iyi Müthiş. ha. Ama ateş tarafı sıkıntı yakar bizi. Yapmaz. Çok geniş lan. Ateş akşam yatmadan önce saçı da koyarız. Ateşi biraz geriden Sadece yakarız. kapatacağız. He. Yapma. Evet. Yavaştan altılar 10 dakika yazdı. Hadi geliyor. Vallahi yeter adam bana bir sis ver lan. Evet, evet. Yani kapıyı nasıl kapatacağız? Bir kapatmayacağız ki. Tabii canım. Ayılar mayılar bir şey. Lan ne ayısı oğlum ya. Ben korkarım. Evet evet. Niye? Aynen yatarsın değil. Ben olsam konuşurum. Nasıl? Küçüldür var. Tamam oğlum. İyi misin? Evet. O tarafta delik var mı? Var var.
Ahmet bence senin beyaz çadırın da beni alttaki şey var ya. Bunu oraya arka sereceğiz ya. He, onu altta şey yok değil mi? Yok mu üst kapı için bir şey? Kapıyı hallederiz. Ne yapalım? Uyku durumu. Şuranın üstünde aşağı sarkıtırız. He, var mı fazla? 2 tane fazla. Vallahi. Vallahi var. Ben şimdi nasıl sabitleştireyim? Hallederiz şimdi. Şu malzemelerimizi alalım. Ya bu üstsüz. Seni 4 metre alırdık ya. Oğlum hayvan gibi yaptık be. Baksana. Büyük değil mi? Görüntüye git sürekli. Nereye? Mert. Oğlum içerisi mükemmel lan. Şampiyonlar Ligi gibi içerisi. Efsane bir ambiyansı var. Çadırımızı 3'e 3 almıştık. Keşke 4'e 4 alsaydık. Kapı açık uyuyacağız mecburen. İçerisi şu şekilde. Şurada şömine, ateşimizi yakacağız. Şömine de hem alttan delik hem bacası var. Tamamen doğal yollarla. İçerisi düzlük. Umarım güzel bir uyku çekeriz. Abi fazlaysa şu çamur gelir dedin ya. Ne? Ben sadece yok. Çok iyi oğlum. Hamurunu da getirelim. Mert. Onu bırak şey getir ya. İki tane mi var? Başka ne var? Bırak bırak. Ne yapıyor ben öyle ya? Sen korkma ya. Sen ne? Ne ben su çantamı getiriyorsun oraya. Tamam götür ya. Götür. Ya ben Allah belanı vermesin. Tamam bunu yanım yok. Tamam bırak onu. Onu niye yanmaya çalışıyor ki? Abi şu köşeye koy. Şu köşeye. Aşağı şey. Tamam gerek yok mu? Algaz, uyku turunlarını unuttum ya. Nasıl nerede? Bunlar son da karanlaşma Tamam, şimdi sen onu getir ben gerekeni yapacağım. I can tell you want me. I can show you how. Think it out, think it out. I can tell you want me.
want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can me. Tell you want I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. Tell you want Tell you want Tell you want Tell you I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you Yeter oğlum, kanadını ne yapacağız? Kanka ısınması ya. Sular geldik buraya, dolar yedik. Vallahi çok eğlenceli. İçeri tertemiz. Şöminemiz gayet iyi bir şekilde çekiyor. Ahmet, Ah, Ahmet. ha. Camları kapatsam sadece üst mü açık kalsa yoksa acaba?
Oğlum benim şey aşağı gelmiş ya Mat. Boş ver ya, ne olacak? Küreden vurmam lazım lan. Sami. Bunu kapanı attın ha. Suyu al. Bunun içi sıcak zaten. Şunu al. Bunun içi de. Oğlum gece modu yok mu ya? Biraz yaklaştır. Kapanmasın birinin de Kamerayı açmış. Ay, bizim de bir gözüme ki. İşte kapanmasın birinin. Bak bir başımın üstünde. Benim köz almam lazım da. Şurada bir yer sabitle kontrol ofisine şey yapsın. Evet geliyorum. Ben de içeri duman geliyor. Ateşi git. Bir şey olsun. Önce köz almam lazım ya. Verim de. Göz yeter mi ya? İyi hadi. Dur dur. Al sana şey. Talaş. Bir şey. Ben biraz köz alayım. Onu düzelteceğim çünkü merak etme. Dur bekle. Şuradan biraz köz. Gerek yok. Oradan biraz derinliğe açayım mı sen? Şu an bir. Yok yok çok sıcak. Çok sıcak. Köz alamıyorum. Biraz yakına çekiyorsun sen yakına çek. Çekemiyorum ki. Vallahi çekemiyorum. Şurada falan gitsen. Şurada çok iyi köz var. Tamam yeter ya. Az bir köz de pişer zaten ya. Kaynar ya. Bak. Baksana nasıl yanıyor önündeki. Koy baba şeyi. Bir dakika şunu. Şuraya. Koy çayı. Güzel. Kaçak çay. Düzgünüz ya. Aa şunu söndür şu şeyi içeri at. Şimdi yapacağım. Dur bekle. Bekle. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şey bitti. Tamam oldu alacak şimdi. Şeyi açayım mı arkadan? Yok, Yok hiç açayım. gerek yok. Kapalı olabilir. Tamam. Ulan içeri gelmesin. Çek şimdi. Tamam döneceğiz. Güzel zaten. Hadi oğlum. Tamam olmaz. Ben o içeri girelim zaten. Şimdi çıkarım. Çıkar çıkar. Yok boş boş boş. Şurada yeter mi? Yok. Biraz Kenara al çayı kenara al. Demliği kenara al. Bak taşacak yoksa. Ha öyle iyi. Biraz daha atayım mı? At at. Oha. Kaçak lan bu. At at. Tamam. Güzel. Yeter. Ne düşünüyorsun? Çok mutlu. Var ya. Bu çay piyasasında varsa Bana, ya. sana yemin ediyorum. Şaşırtıyor musun? Yakışıklı çıkıyorum ya. Gayet güzel abi. Bu da anasını satayım beleşçi. Şuna bak hele kafasında şeyle. Yemin ediyorum sen nasıl donuyor bak ben böyle Yaşıyoruz bu hayatı. Şunda mutfağa bırak. Bu tadında bir bıçak var bir de çay var zaten. Şu benim şey Zenginlikle sıcaktan zarar gelmez. karıştı. Bu kumsayı şey yapmamız lazım ya. He? Kumsa var ya. Ne yapmamız lazım? Ben şu ültürümü elmanı çeksene biraz. Aşağı mı? Evet. Tamam. O kadar açma oğlum hava soğuk. Ama bizimkileri de çalkalamamız lazım yani. Aynen. Evet bir şey olmaz çalkalamasak da problem değil de. Kağıt nerede? Kağıt şurada. Şu kağıtları ver bakayım. Ben basayım size. Lan bunlar rahat edin. Aç bir şey olmaz zaten. Oğlum ben şurada şey yap. Aa boğuluyor lan. Lan dur. Lan boynuma, Kafana nasıl girdi bu? boynuma geçmiş ya. Ver bardakları. Bardakların acelesi yok biraz demezsin sen misin? Abi bekle. Abi koş. Çok kaynamasın kenara al biraz dinlensin. Abi bekle. Hele kağıtları olsun. Söndür kafandakine. Sami sen yakınsın lan. Benim nerem yakın Bak bir ben elimi uzatıyorum yetişemiyorum ha. Oğlum onlar 500 lira şu an ha. Kaymak, Yu-Gi-Oh kartı gibi lan. onlar kaymak gibi lan Bicycle. Bicycle orijinal serisi. Hayatta da kart mı gördü? Cizre'de böyle kart mı gördü de? Anlat hadi. Yeniyor bak. Kıbrıs'ta da görmedim. Isırıyorsun. Kaymak gibi o kart. Ben olur mu? Onlar meleğim hani. Merhaba. Alo. Allah belanı versin. Ateş. Şömineli çadırımız olmasa da kendi şöminemizi kendimiz yapabiliyoruz arkadaşlar. Cizre'yle uyuyor mu? Yap geç oldu. 3 metrekare branda çok iş yaptım. Yüzlerce taş ve birkaç ağaç parçası. İşte evimiz. Evet, Sami kahvaltımız için bize ateş ayarlıyor. Hava biraz gerçekten soğuk. Bekle yalnız olmuş. Evet, bir arkadaşımız bize hala uyuyor. Şşş! Kalk artık! Hey! Hadi! Kalk lan! Sokama komşeyi mi? Fırlatayım şunu. Hadi kalk hadi. Odun kesiyor, ateş yakıyor. Onu vermeyeceğim.
Oğlum buz gibi su. Su buz gibi. Yo sıcak. Sıtmayın Sami. Bunlar da çok ıslanmış ya. Islanmış mı? Oğlum gece yağmur mu yağdı lan? Kırağa düşmüş. Bu ne lan? Allah Allah. Alo. Zeytinyağını sana abi. Mesela bir sorar arkadaşlar. Zeytinyağını da var. Sırtı tutar abi. Ellerini bir göster bakma. Allah sana razı olsun. Orayı nasıl yaptın? Neyle? Ben bana sana dedim karışma diye. Dolaba işi. İçeri mi? Allah Allah. Burada ne oturup oluyor? Ana. İçerideyiz artık yapacak bir şey yok. Ben içeri yaparım o kutuları toplarım içerideyim. Akşam Sami'ye sandalyeleri topla dedik. Beyefendi toplamamış. Sandalyelerimiz ıslanmış. Yüzün gözün şişmiş nasıl uyuduysa. Soğuk mu su? Gelirsin gel. Hayatta uyuduğum en güzel uykuydu. Allah Allah. Çektiğim en güzel uykuydu. Ateşin yanında, şöminenin yanında yatarsan. Harbi ciddiyim çok güzel. Ne yapıyorsun? Şeyler yapmaya çalışıyoruz. Oğlum içeriği soğan kokutacaksın ya. Soğuktan ellerim tutmuyor. Sen bana dedim soğan dolduracak. Soğanların hepsi buz gibi. Soğanlar nasıl buz gibi ya? Adamlar kabuklu. Sen bir domatese gel ben o zaman göreceğim seni. Kanka menemen yapmayacağız. Soğanlı biberli yumurta yapacağız. Öyle mi yapalım? Doymayız o zaman çok yap. Açız çünkü. Demlik nerede? Çay demlik. Zabanan. Aha demliğimiz Allah'ıma kitabım. Bırak kime yetiyorsa bunun çayı. He? Bir soğan 2 biber daha. Ne yaptın oğlum? 2 soğan yeter ya. Çok yap dedi. Ya çok yap dedim de 3 soğan yap demedim yani. Biberlerini az ortak. Baksana biber, 5 biber bizim neyimize yeter. Tamam biber getir o zaman. Kapyayı sapla gitsin. Sabah sabah bizi öldürecek soğandan ya. Oğlum çayım, bu donmuş mudur çayımız? Çay donmaz ya. O sobadaydı ya donmuş. Lan donmuş oğlum. Nasıl? Donmuş. İçinde bir buz kristali görünüyor. Çayımız da. Ne bu? Oo, dök bakayım. Afiyet olsun bak. Yani soğuk aldığı yerden. Soğuk aldığı yerden hep donmuş. Keşke burada yedik ha. Donmuş çay içelim. Soğuk çay. Soğuk çay. Şartlarımız zor, evimiz sıcak. Biz de illa bu çileyi çekeceğiz dedik. Bu işi seviyoruz arkadaşlar. Bu işi sevdiğimiz için yapıyoruz. Değil mi Argaz? Ateşimiz de oldu mu sabah kahvaltımızda doğada yaptık mı tamamdır. Ondan sonra ver elini şelale. Nereye gitti? Acayip atalım oğlum acayip. Hadi hadi. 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 Biraz da kaçalım. Oğlum. Bu oturmuş lan. Canım anamı yaptı. Urfa biberi. İsa. At. Dök. Tuzuna getir biraz da severim. Onu sıkar bana. Söyle mi de çatala? O falan içi. Bunu dizinin üstüne koy. Maviyi biraz yana çekmen lazım. Değil misin kardeşim? Ona gelirse fatura.
Metin de niyeti var gitmeye. Ben tek başına mı kalacağım? Nasıl gideceksiniz lan? Arabanın anahtarını nereye koydun? Sandalyelerden birinin cebindeydi. Sen sandalyeyi kaldırıp atıyordun sağa sola. İnşallah gitmemişsin bir yere. Ne var benim sözümü alma. Biliyorum ben ya. Şömineyi niye söndürdün sen? Abi siyah sarmışlar öyle getirdim. Şöyle söndürdüm. Yok. Nasıl? Ben sana senin çadırında olsa ben bunu yapmayı beceririm. Çadırımız var. Nerede? Ha? Nasıl düşüyor? Hadi bak, mesela o çadır bizde olsa biz buraya gelmezdik ama. Nereye geldik biliyor musun? Nisan ayında geçen sene İsveç'in turistler Hakkari'de bir yerde buzun arasına düştü ya. Buraya mı gidelim? He. Burada işimiz var. Cilo'dan mı? Cilo buzu. Onlar uyarılmış ha gitmemeleri için. Acemiye gitmiş orada şey yapmışlar. Tekno müzik. Kafa durmuşlar. O kadar insan bir araya gelirsen buz dayanır mı? Bir de rehbersiz çıkmış ha. Şey gelmiş, kurtaramamış onları. Tamam mı? O Cilo'yu Buzuları bilen bir adam varmış. Onu şeyden geçmişler. Benim çabuk ekmek yoksa ben geleyim dışarıya gelmiş. Sözcan kocası Hakkari'li ya. Doğru. 2 gün 3 gün içine almış abi. Evet. Daha tehlikeli lan. Cüda bu ekipmanla git götürün. Ölürsün. Evet ölürsün demek diyor. Bence lazım. Sen yarın maça gelir misin? Tuz tuz. Tuz tuz. Ya. Barış, bu kadar. Hadi bak. Au! Au! Hadi. Lan. Lan üstünü kirletti oğlum. Hadi in aşağı. Yahu. Beni de mi yiyeceksin? He? Bitti kızım bitti. Sami'nin en yakın arkadaşı. Lan şerefsiz çayımı içti ya. Bir de şekersiz o çay.
Sen dün gece burada mı yattın? Bak sağlam olmuşum ha. He? İşçilik ya, ince işçilikler de var. Var içinde. Çok sağlam lan o. Şuraya da bir tane yapmış. Şurada da yaptıydım Mert. Burada var. Şeyin kapağı var orada bak kazım. Onu alalım. Ne oldu, battı mı? Testereye getir. Testere git. Getire getir kes onu. Getir keseceğim. Nasıl sağlamlığı? Fena değil. Hiçbir şey olmaz. Burası ev gibi oğlum işte. Nasıl düzlenmiş baksana. Nasıldı, zevk aldın mı? Gayet iyiydi. Bir gün kalmamız üzücü ama. Yarın Sami arkadaşımızın mesaisi olması yüzünden evimizi sadece bir gece kullanabildik. ama bundan İlerleyen sonra zamanlarda daha uzun süre kullanmak niyetiyle elveda. daha da güçlendireceğiz.